folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, tau haʻu ʻo fakahīkihikiʻi mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ki he ngaahi ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ke kamata ke tau polokalama he ʻaho ko eni ʻaki haʻatau lotu. Tamai Māfimafi, mau haʻu ki ho ʻao ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko ʻemau fie fakafanongo ki he folofola ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo ʻEiki. Ka kimuʻa ke hanga mai e folofola ʻa hoʻo ʻAfio, mau haʻu ke fakalāngilangiʻi, fakafetaʻia ʻa hoʻo ʻAfiona. He ʻoku mau ʻiloʻi kapau ʻe tau ʻemau fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, fakahīkihikiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻe hoko mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio ʻo feohi pea mo kimautolu he ʻaho ko eni. Moʻoni. Kole e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona, tuku ke hoko mai ho Laumālie ʻo fakaivia e kiʻi polokalama he ʻaho ko eni. Kae tuku ke mau muimui atu pē ʻi hoʻo ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. God is good. All the time. All the time. God is good. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Let's give a hand to God for giving us a new day. Amen. Let us start with worship. Hallelujah, hallelujah, Lord. Glory. Kalisitiane ʻoku tonu ke nau fiefia, ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ke nau moʻui mamahi. Glory, Lord. ʻĒmeni. Ko hono ʻuhinga koeʻuhi ʻoku tuku ʻetau falala ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻE ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ke tau fiefia. Hallelujah. Oh, hallelujah. ʻuhinga ia e aʻu mai ʻetau moʻui ki he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ta faʻa lava ʻe taua ia ʻo lau ʻa e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua, ne hanga fakakoloa ki hoʻo moʻui, fakakoloa ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku totonu ke ʻi ai e houngaʻia ʻeta fononga ʻoku fai ʻi he moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. Tala mai he hiva ʻo e ʻaho ko eni, he ʻikai tuku ʻeku hiva, ʻeku fakafetaʻia, ʻeku fakalāngilangiʻia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. He ʻoku ʻikai ke tuku ʻa e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua ke lau mai. Haleluia. Fakafetaʻi. He ai, ko ia ʻemau kole he ʻaho ko eni. Ke ke hanga muʻa ʻo fakatapui kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau kole, tuku mai muʻa ho Laumālie ke ne fakanofonofo ʻa hoʻo folofola ʻi he loto ʻo ho kakai. Ka lava ke ʻi ai ha ako ʻemau moʻui, pea tafoki ʻemau moʻui, ke mau ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ʻo Hoʻo ʻAfiona ʻiate kimautolu he ʻaho ni. Ko ia ʻemau kole mo ʻemau hūfai ki Hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻe kaungā fononga koeʻuhi ko e tataki ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, lava ai ke tau kaungā kau fakataha koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻi he hoko atu eni ʻetau malanga ako he ngaahi ʻaho ko eni, fekauʻaki pea mo e tohi ʻa Fakahā, ko e tefitoʻi kavenga ʻoku ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko fē pē feituʻu te ta ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. He ko e kī mahuʻinga taha ki he maluʻanga ʻetau moʻui, ko ʻeta nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e momeniti pē ʻe mavahe ʻetau moʻui pea mei he ʻOtua, ko e momeniti ia ʻe faʻiteliha ai e fili ki heʻetau moʻui. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nofo e fili ʻo manavahē kiate kitautolu, ka ʻoku nofo e fili ʻo manavahē ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea ko e mahuʻinga ia ʻeta nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻi he malumalu ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻaho hono kotoa pē. ʻIo ʻEiki, fakafetaʻi. ʻI heʻetau ngaahi malanga mai, naʻa ku lave ai ki he takainga tohi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo pea mei he nima ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Koeʻuhi ko e hā hono ʻuhinga, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e tokotaha ʻoku taau ke ne ʻalu atu ʻo toʻo ʻa e takainga tohi pea mei he nima ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki, fakatokangaʻi ko e sila, ko e ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo fakaava tahataha ʻa e ngaahi sila. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ia ʻa e hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaava tahataha e ngaahi sila ko eni, ʻo fakatatau pē ʻa e mahuʻinga ke ta nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Moʻoni ʻEiki. Pea ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e founga, ʻa e haoʻanga ki heʻetau moʻui ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo fakaava tahataha ʻa e ngaahi sila, naʻe kamata leva ke ʻi ai e ngaahi fakamamahi kehekehe ʻo aʻu ki he sila hono fitu, talamai naʻe ʻi ai e fakalongolongo ʻi loto hēvani. ʻĒmeni. ʻI ha foʻi miniti ʻe 30. Ko hono ʻuhinga ko e teuaki ia ki he ngaahi talupite. Ke ifi e ngaahi talupite. Pea ʻoku ou sio ʻe kaungā fononga, naʻa ku fifili ʻaupito pe ko e hā hono ʻuhinga. He ko e taimi kotoa pē ʻoku faʻa kamata ai ha foʻi meʻa ʻi loto hēvani ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻĒmeni, fakafetaʻi. Ka ʻi he foʻi tafaʻaki ko eni, ʻi he teuaki ko ē ke ifi ʻa e ngaahi talupite, kuo sīlongo ʻa loto hēvani ia, talamai ʻi ha miniti ʻe 30. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ki ai, pea ko e anga ko ē ʻeku ongoʻi ko ē au, ko e toe lahi ange ia e fakamamahi ʻe fakahoko ki he foʻi māmani ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku lau ai ʻa e ngaahi talupite, talamai he ngaahi talupite, naʻe ʻasi ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange foʻi kī kia Sētane. He ʻoku ou tui ko e fetuʻu ko ē naʻe tō ko ē mei langi ki māmani, ko Sētane ia. Pea naʻe ʻi ai e foʻi kī naʻe ʻange ʻe he ʻOtua, ko e luo taʻe hano takele. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki, ko e taimi ia ʻe hanga ai ʻe Sētane ʻo fakaʻatā ʻa e ngaahi demonic spirit ki māmani. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa naʻe siʻi fakalongolongo ai ʻa loto hēvani, ko ʻenau ʻiloʻi ʻa e mamafa ʻa e houhau ʻa e ʻOtua te ne fakahoko ki māmani. Fakafou ʻi heʻene hanga ʻo ʻoange ki he fuʻu fetuʻu ko ē naʻe tō mei langi ki māmani, ʻa e foʻi kī ki he luo ʻo taʻe ʻi ai hano takele. Kau tau fakafetaʻi, talamai he folofola ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he sio atu ko ē ʻa Sione ʻi he kamata ko ē ke fakaava ʻa e sila hono fitu, naʻe ʻi ai e fakafeʻao ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fitu pea mo e ʻOtua. ʻOku ou tui he malanga naʻa ku nofo ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai ha taimi fakalongolongo ʻa kitaua ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ka lava ke lea fakahangatonu mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ʻoku te u hoko ʻamui. ʻĒmeni. Pea ko e foʻi kī ki ai ko ʻetau faʻa fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakafeʻao ai ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fitu ko eni ki he ʻOtua, talamai naʻe hanga leva he ʻOtua ʻo ʻoatu tahataha kiate kinautolu ʻa e foʻi talupite ʻe fitu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau pehē pē ʻe kaungā fononga, ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi he lolotonga ʻo e ʻOtua pea tau aʻusia ʻa e tuʻunga fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, God begins to give you revelation. ʻIo, ʻēmeni. ʻĒmeni. Moʻoni ʻaupito. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ko e ngaahi talupite naʻe foaki ki he kau ʻāngelo ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻosi ʻene hanga foaki e ngaahi talupite ko eni, hangē ʻoku hiki, switch, ʻa e folofola ʻa e tohi Fakahā ia ki he ngaahi ʻinisēnisi pea mo e ngaahi hū ʻo e kakai lotu. And I begin to question ʻa e ʻOtua, pe hanga he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e mahuʻinga ko eni ʻa e meʻa ko e ʻinisēnisi. Ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ai ʻo tutu ha ʻinisēnisi namu kakala, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he atmosphere ko ia? Namu lelei, pea ʻoku hangē ʻoku nofo ai ʻa e foʻi nanamu ko ia laulau houa. Pea ko e meʻa ʻoku monoaki mai he ʻEiki ʻoku pehē tofu pē ʻetau lotu. ʻĒmeni. Taimi lahi ʻoku tau pehē tautolu ia pe ko e hā e ʻaonga ʻetau lotu. Ka ʻikai ke tau ʻilo kitautolu, ko e meʻa ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne fai, ʻoku ne hanga ia ʻo hā, tānaki tahataha ʻetau ngaahi lotu. ʻĒmeni. Pea ko e meʻa naʻe ʻomi ko ē he ʻEiki, tau sio ki he taimi ko ē naʻe lea ai ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame. Te ne ʻoange, te ne hanga foaki ange ha tama ko ʻAisake. Pea talu e nofo ʻa ʻĒpalahame ʻo aʻu, pehē ʻe ʻĒpalahame ia, ʻō, mahalo ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke u kiʻi fakapotoʻi au ia ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. ʻOsi e fuʻu taʻu ʻe fiha, pea toki aʻu ʻo ke he mei vaivai ko ē ʻaʻana, pea toki hanga leva he ʻOtua ʻo foaki ʻa e tama. ʻIo. Kia ʻĒpalahame. Pea tau sio ai kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻeta lotu. He ʻoku hangē ia ha foʻi namu kakala ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ne hanga fakamaau tahataha ʻetau ngaahi lotu. Pea talamai he folofola, naʻe hanga ha ʻāngelo ʻo fakapito ʻaki ha afi, pea mei he ʻōlita ʻo laku ki māmani. I mean, ko e meʻa, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e folofola ko eni, ko e hanga ia he ʻOtua ʻo fakamahino kiate kitautolu, ʻei, ʻoua te ke toe fai fakamaau koe ki māmani. Moʻoni. Ko au ia ʻoku fai sāuni ki māmani. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko ʻeta meʻa pē ʻa taua ʻoku fai ko e ʻohake pē ʻetau lotu ki he ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku fai sāuni Moʻoni. ki māmani koeʻuhi ko ʻetau ngaahi lotu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi. Taimi lahi ʻoku tau nofo tautolu ke tau fai fakamaau, pea tau fai sāuni, ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, hey, don't worry. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e ʻohake hoʻo lotu, ka ko au ē te u toki fai sāuni. Pea ʻoku ou tui ko e fakapito ko eni ʻaki ha afi, mei he ʻōlita ʻo e ʻinisēnisi, ko e fai sāuni ʻa e ʻOtua, ʻo ne laku hifo ki māmani. Kapau naʻe laukoviʻi koe ʻe ha taha, ko e faisauni ia ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ia. ʻĒmeni. ʻIo, moʻoni ʻEiki. Pea kamata leva e kaungā fononga, ʻosi hono hanga he ʻOtua ʻave tahataha e ngaahi talupite ki he kau ʻāngelo ko eni, talamai naʻa nau ngāue leva ʻaki ʻa e meʻaʻofa ko ia, pe ko e talupite ko ia, ʻo nau ifi tahataha. Moʻoni. Ko e tui e kaungā fononga ko e mahuʻinga ia ʻeta aʻusia ha ngaahi revelation ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa pē ko ia ʻoku ʻoatu he ʻOtua, ko e meʻa ia ke ke hā? ʻAve ki he kakai. Moʻoni ʻEiki. ʻAve ki māmani. Naʻe ʻikai ke toe ngāueʻaki he kau ʻāngelo ko eni ha toe meʻa kehe. Ka ko e ngaahi talupite kotoa pē naʻe ʻoatu he ʻOtua, ko e meʻa pē ia naʻa nau ifi tahataha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Wow. Sometime, hanga he ʻOtua ʻoatu e ngaahi meʻa kiate koe, it's not for them. Ko e meʻa pē ia kia koe. Ka ko e kī mahuʻinga, ko e meʻa ʻoku ʻoatu he ʻOtua, ko e meʻa pē ia ʻoku tonu ke ke hā? ʻOatu ki he kakai. ʻOatu ki hē, ʻoatu ki hē. Ki ha meʻa ʻoku ke haʻu ia pē mei he ʻOtua, sai ange pē hono tuku ʻiate koe. ʻĒmeni. ʻIo, ʻēmeni. Pea talamai ko e taimi ko ē naʻa nau ifi tahataha ai e talupite, talupite ʻuluaki, naʻa ne alasi ia ʻa e ngaahi kelekele mōmoa, pe ko e fonua. Foʻi meʻa ʻe fā naʻe alasi he ngaahi talupite ʻe fā ko ē naʻa ku fakamatala atu. ʻUluaki talupite ʻe alasi ia ʻa e kelekele mōmoa, pe ko e fonua. Talupite hono ua naʻa ne alasi ia ʻa tahi. Pea ko e talupite hono tolu, naʻa ne hanga ia ʻo alasi ʻa e ngaahi vai inu ʻoku moʻui ai e tangata, pe ko e ngaahi vaitafe. Pea ko e talupite leva hono fā, naʻa ne alasi ia ʻa e laʻā, ʻa e fetuʻu, ʻa e māhina. Tau sio ki he foʻi meʻa ʻe fā, ʻoku ou tui ʻoku kau ia he ngaahi foʻi meʻa mahuʻinga ki he moʻui ʻa e tangata. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Kuo alasi ia he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko hono ʻuhinga ko e fakamahino ki he tangata, ʻei, meʻa kotoa pē ʻoku mou aʻusia, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Pea ʻoku tau sio atu e kaungā fononga, ko fē leva e poto ʻa e tangata? Moʻoni ʻaupito. Haʻu e kau ʻesitolōnoma, fai ʻenau fie poto, haʻu e kau scientist, kae longo pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ta sio ai ke fakamahino he ʻOtua ki māmani, ʻei, I am the creator. Amen, Lord. Pea ʻoku ou faʻiteliha pē au ia ki he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa mou maʻu. Amen. Kelekele mōmoa, lava ke tau maʻu moʻui pē mei ai, mei he ngaahi fua e fonua, tahi, maʻu mei ai e ngaahi ika lelei, ke tau maʻu moʻui pē mei ai, ngaahi vaitafe, maʻu pē mei ai e ngaahi vai ke tau inu. Moʻoni. Laʻā mo e fetuʻu mo e māhina, tau lava māmangia ai. Amen. Amen. Pea tau lava tala ai e ngaahi season, ʻa ke tau sio ki he māhina, anga ʻa e māhina, pea tau sio ko e ʻOtua pē ʻa e meʻa kotoa pē. Pea talamai ʻosi ʻa e talupite fika fā, naʻe ʻi ai e ʻīkale naʻe sio ki ai ʻa Sione, naʻe puna holo ʻa e ʻīkale ko eni. Pea ko e meʻa naʻe lea ʻaki e ʻīkale ko eni, malaʻia, malaʻia, malaʻia. Ko e hā e ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi talupite ʻoku toe, ʻa ia ko e talupite mahalo ʻe fitu, ʻe tolu ʻoku toe, ʻe teu fakahoko he ʻOtua. And I believe ko e ngaahi taimi ko eni kuo ʻosi fai e puna kaki ia. He ʻuhinga ko e lau e ʻīkale, ʻa e ngaahi nautolu ʻoku kei toe ʻi he fonua. ʻOsi maʻu hake e kakai ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e hoko atu ia ko eni, ko e ngaahi kau fakaʻevangeliō, ʻe meʻangāue ʻaki kinautolu he ʻOtua, I believe ko e ʻuhinga ki he kau Siu. Te nau fai ʻenau ngāue fakaʻosi ka kuo ʻosi ʻohake ʻa e ʻuluaki kakai ia ʻa hono siasi. Pea ko e ngāue ia kau tama ko eni, te nau fai ʻenau foʻi fakaʻevangeliō fakaʻosi ʻi he uhonga pē kuonga fakaʻosi. ʻI he fuʻu mamahi lahi ko eni ʻe fehangahangai pea mo e tangata. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ʻOku ou tui ko taua, tautolu ʻa e siasi ʻa e ʻEiki, ʻoku tau ʻosi kau tautolu ia hono ʻave. ʻĒmeni? Ka ko e ʻalu atu eni ia ki he fuʻu fakamamahi lahi, ʻa ia ko e talupite hono nima, pea mo hono ono, pea pehē foki hono fitu. ʻA ia ʻoku ou kole ki hoku hoa, ʻa ia ko e Fakahā vahe 9 veesi 1 ki hono 20. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ifi hono nima ʻo e ʻāngelo, pea u vakai ha fetuʻu kuo tō mei langi ki māmani. Pea naʻe ʻange ki ai ʻa e kī ʻo e luo ki he luo taʻe hano takele. Pea naʻa ne fakaava ʻa e luo ki he luo taʻe hano takele. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e kohu mei he luo, ʻo hangē ko e kohu ʻo ha fuʻu ngoto ʻumu. Pea naʻe fakapoʻuli ai ʻa e laʻā mo e ʻatā, ko e meʻa ʻi he kohu ʻo e luo. Pea naʻe ʻalu atu mei he kohu ʻa e fanga heʻe ki he funga fonua. Pea naʻe tuku kiate kinautolu ʻa e mālohi, hangē ko e mālohi ʻoku maʻu ʻe he fanga sikapio ʻo e fonua. Pea naʻe pehē kiate kinautolu ke ʻoua te nau maumauʻi ʻa e mohuku ʻo e fonua, ʻumaʻā ha meʻa mata, pe ha ʻakau, ngata pē ʻi he kakai ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻa e sila ʻa e ʻOtua ʻi honau laʻe. Pea naʻe tuku kiate kinautolu ke ʻoua te nau tāmateʻi ke mate ʻa e faʻahinga ko ia, ka ke moʻua mamahi pē ʻo māhina nima. Pea ko ʻenau mamahi ʻoku hangē ko e mamahi ʻa ha tangata ʻi hono taaʻi ʻe ha sikapio. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe kumi ʻe he kakai ki he mate, ka ʻikai te nau ʻilo ia. Pea te nau fakaʻamu ʻaupito ke pekia, ka ka hola ʻa e mate meiate kinautolu. Pea ko e anga ʻo e fanga heʻe, naʻe tatau mo e fanga hoosi kuo teuteu ki he tau. Pea naʻe ʻai ʻi honau ʻulu ha meʻa hangē ko e ngaahi kalauni ʻoku matamata koula. Pea ko honau mata naʻe hangē ko e mata ʻo e tangata. Pea naʻe ai hanau lau hangē ko e lau ʻo e fefine. Pea ko honau nifo naʻe hangē ko e nifo ʻo e laione. Pea naʻe ai honau kofu fatafata, hangē ko e kofu fatafata ukamea. Pea ko e longoaʻa ʻo honau kapakau, naʻe hangē ko e longoaʻa ʻo e ngaahi saliote ʻoku toho ʻe he fanga hoosi tokolahi ki he tau. Pea naʻe ʻi ai honau iku, ʻo hangē ko e fanga sikapiō, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi meʻa huhu. Pea ʻoku tuʻu ʻi honau ngaahi iku ʻenau mafai ke tautea ʻa e kakai ʻo māhina nima. ʻOku ʻi ai honau tuʻi ʻoku pule kiate kinautolu ko e ʻāngelo ʻo e luo, ʻa ia ko hono hingoa ʻi he lea faka-Hepelū ko ʻApatoni, ka ʻi he lea faka-Kalisi ʻoku ui ko ʻApolione. Ko e ʻuluaki mala eni kuo hoko, vakai ʻoku kei toe ha mala ʻe ua. Pea ifi ʻa hono nima ʻo e ʻāngelo, pea ongo mai ha leʻo mei he ngaahi nifo ʻo e ʻōlita, ʻa e ʻōlita koula ʻoku ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ne lea ki hono ono ʻo e ʻāngelo ʻo pehē, ʻA koe ʻoku ʻaʻau ʻa e talupite, ke ke vete ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fā ʻoku nofo haʻisia mei he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi. Pea naʻa ne vete ʻa e ʻāngelo ʻe toko fā, ʻa ia ne teuteu ki he houa ko ia, mo e ʻaho, mo e māhina, mo e taʻu, ke nau tāmateʻi hono vahe tolu ʻo e kakai. Pea ko e lau ʻo e ngaahi matatau ʻo e tau heka hoosi, ko e toko 20 liunga mano. Naʻa ku fanongo ki hono tokolahi. Pea ko eni ʻa e anga ʻo ʻeku sio ki he fanga hoosi ʻi he vīsone, pea mo e kakai naʻe heka ai. Naʻe ʻiate kinautolu ha ngaahi kofu tau lanu afi, mo lanu kohu, mo lanu sulifa. Pea ko e ngaahi ʻulu ʻo e fanga hoosi naʻe hangē ko e ʻuluʻi laione. Pea naʻe ʻalu atu mei honau ngutu ʻa e afi, mo e kohu, mo e sulifa. Ko e meʻa tā ko ia ʻe tolu naʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e vahe tolu ʻo e kakai, ʻio ʻaki ʻa e afi, mo e kohu, mo e sulifa, naʻe ʻalu atu mei honau ngutu. He ko e mālohi ʻo e fanga hoosi ʻoku ʻi honau ngutu mo honau iku. He ko honau iku naʻe hangē ko e fanga ngata. he ʻoku ʻi ai hanau ʻulu, pea ko ia ia ʻoku nau tautea ʻaki. Pea ko hono toe ʻo e kakai, ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke mate ʻi he ngaahi tautea ko ia, naʻe ʻikai te nau momoʻi fakatomala ʻo tafoki mei he ngaahi ngāue ʻa honau nima, ʻo tuku ʻenau hū ki he ngaahi faʻahi kehe, mo e ngaahi ʻaitoli koula, mo siliva, mo palasa, mo maka, mo ʻakau, ʻa ia ʻoku ʻikai te nau lava ke sio, pe fanongo, pe hāʻele. Pea naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tafoki mei heʻenau fai fakapō, mo ʻenau fai tuki, mo ʻenau feʻauaki, mo ʻenau faʻa kaihaʻa. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻe kaungā fononga ʻoku ou fakaʻamu ke nofo ki ai e fakamamafa ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku pehē hono fakalea, kae ʻoua naʻa ke alasi ʻa kinautolu kuo silaʻi he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOua naʻa ke alasi ʻa kinautolu kuo silaʻi he ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, naʻe nofo hoku loto ki he faʻahinga manavaʻofa ʻoku ʻi he ʻOtua. He ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ki he tangata kotoa pē ke nau fakatomala mei heʻenau ngaahi angahala kotoa pē. Moʻoni. He kuo ʻosi ʻaʻo hake ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Moʻoni. Ka ko e kau faʻahinga ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga fakalilifu ko eni, ko ha kakai kuo nau toki fakatomala ka kuo tōmui. Moʻoni. Ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua, pea u sio ki he mafu ʻa e ʻOtua, his heart ʻa e ʻOtua. He doesn't wanna destroy man. Moʻoni. Ka ko hono ʻuhinga ko e fakautuutu e fai angahala ʻa e tangata ki he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. He ko hono ʻuhinga ko e foʻi lea naʻa ku maʻu he talanoa he folofola ko eni, kae ʻoua pē naʻa ke alasi ʻa kinautolu kuo silaʻi he ʻOtua. Moʻoni. It really shows me the heart ʻa e ʻOtua towards man. He doesn't wanna destroy man. Neongo ko e lea ia ʻa e ʻIkale ko eni. ʻI he ʻosi ko ē ʻa e talupite hono fā, malaʻia, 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 malaʻia. Moʻoni. Ka kei aʻu mai pē ʻa e kelesi ʻofa ʻa e ʻOtua Moʻoni. ki he tangata, ʻoua pē naʻa ke alasi ʻa kinautolu kuo silaʻi he ʻOtua. Moʻoni. Fakafetaʻi. ʻIo, ʻEiki. Ko e fakamatala ko ena ʻa Sione, ʻo makatuʻunga ia ʻi he ngaahi meʻa naʻe sio vīsone ki ai ʻi loto hēvani. Pea ko e anga ko ē ʻeku sio, naʻe faingataʻaʻia ʻa Sione ʻene hanga fakamatalaʻi e ngaahi vīsone ko eni, ka naʻa ne hanga pē ʻo fakamatalaʻi fakaofiofi pē ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ne experience ʻi māmani. Moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga fakamahino atu e tafaʻaki ko ia, he ko e tokolahi ia ʻoku nau nofo nautolu ʻo siofi ʻa e mofuike. Moʻoni. ʻĒmeni? ʻĒmeni. ʻA e maka afi, ʻa e moʻunga afi. Ka actually, ko e foʻi fakamatala fakaofiofi pē ia ʻa Sione. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tonu ai ke tau nofo ʻo fekumi fakaʻauliliki ʻo fakatatau pē ki he meʻa ʻoku ʻomai ʻe Sione. He ko hono ʻuhinga kuo pau ke ʻi ai ha discerning spirit heʻete moʻui pea mei he ʻOtua. Mālō. He ko e talupite fika nima, ko e anga fakamatala ʻa Sione, ko ha fetuʻu ne tō mei langi ki māmani. Pea ko e meʻa naʻe hoko naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e foʻi kī ki he fetuʻu ko ia. What is gonna do ʻa e fetuʻu ko ia? Ka ko e anga ko ē ʻeku mahinoʻi ʻa e folofola ko eni, ko e fetuʻu fakataipe pē ia kia Lusefā. ʻI he taimi naʻe tō ai ʻa Lusefā pea mei hēvani ki māmani. Pea talamai he folofola naʻa ne hanga ʻo ʻoange ʻa e foʻi kī ki he luo taʻe ʻi ai hano takele. Which means to me, pule he fuʻu luo ko ia. Ko Lusefā ʻoku pule ki he fuʻu luo ko ia. Talu ʻeku fekumi ki he luo taʻe hano takele, mo e hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e foʻi talanoa ko ē fekauʻaki ko ē pea mo e konga kau. Pea kole ange ʻe he fanga tēvolo, he ngaahi laumālie ko ia ki he ʻEiki, ke ʻoua muʻa te ne hanga ʻo ʻave kinautolu ki he luo. Amen? Amen. Which means to me, fakatatau pē ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e tokotaha ʻoku pule ki he luo, ko Lusefā ia. Pea ko e pule ko ē ʻa Lusefā ki he luo, ʻoku ʻikai ko ia ʻoku pule fakakaukau, ka ko e hā, foaki he ʻOtua ʻa e foʻi kī ko ia. Amen? Amen. Tokanga. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻave ʻa e kī ki he luo kia Lusefā ke faʻiteliha ki hoʻo moʻui. Wow. Tau sio e kaungā fononga. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mei he ʻOtua. Tā ko ē ko e ʻOtua ʻoku pule aoniu ki he meʻa kotoa pē. ʻIkai ke teitei ʻi ai ha pule ʻa Lusefā ia ta, unless ʻoku hā, ʻoku ʻoatu he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Amen? Amen. Pea tala mai he folofola, naʻe kamata leva ke hanga ʻe Lusefā ʻo hā, fakaava tahataha e fakaava e fuʻu luo ko eni. Taʻe ʻi ai hano takele. Which means to me, anything can be in that luo. Ngaahi laumālie kehekehe ʻe lava ʻo nofo he luo ko eni. Laumālie mei he kā. Laumālie mahakiʻia. He ʻoku tala mai he folofola, ko e luo ko eni, taʻe hano takele. Oh, hallelujah. Kaungā fononga. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ʻa Lusefā ke ke aʻusia he ʻaho ko eni. He ʻoku tala mai he folofola, ne hanga ʻo fakaava e fuʻu luo. Mahuʻinga ke silaʻi ʻeta moʻui ʻi he ʻOtua. Mālō ʻEiki. He ko e meʻa pē ʻa Lusefā ʻoku ne fai, ko ʻene hanga fakaava e fuʻu luo. Taʻe hano takele. Pea tala mai, ko e fuʻu luo ko ia ʻoku hā, kohu. Tau sio ki he ngaahi meʻa fakalilifu ʻe hanga he ʻOtua fakaʻatā Lusefā ke ne fai ki he foʻi māmani ko eni. Ka ko e fehuʻi, te ke kau he lau, te ke kau he maʻu hake? Moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke ta mateuteu e kaungā fononga. He ʻikai te ke lava koe ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. He ʻoku hā pē ia ngaahi houhau ʻa e ʻOtua, ʻene fuʻu fakalilifu. Pea tala mai ko e fuʻu luo ko eni fakapoʻuli. ʻIkai ke ʻi ai ha maama. And I believe ko e takele eni ʻo heli e fuʻu luo ko eni. Moʻoni ʻaupito. Ka naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e fuʻu luo ko eni kiate koe pea mo au. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Naʻe ngaohi ia kia Lusefā mo ʻene kau tau. Moʻoni. Mo ʻene kau ʻāngelo. Tala mai naʻe hangē e kohu ko ha fuʻu ngoto ʻumu. Oh, gosh. Moʻoni. Tau sio ki he fakalilifu ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku teu ke ne hanga ʻo lilingi ki he foʻi māmani ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai pē ke ʻi ai ha fakatomala Moʻoni ʻaupito. he moʻui. Tokoni mai, Lord. Pea tala mai he folofola, pea mei he ngaahi kohu ko eni, naʻe ʻi ai e fanga heʻe. Pea ko e fanga heʻe ia ko eni, naʻe tuʻutuʻuni pē ia he ʻOtua. ʻA e meʻa ʻoku ʻatā, mo e ngaahi meʻa ʻoku tapu ke nau ala ki ai. Heʻe ia ko eni, tau anga tautolu ia ki he meʻa ko e fanga heʻe. Ko ʻenau manako nautolu ia, ko e ngaahi ngoueʻanga, ko e ngaahi ʻakau lanu mata, ko ʻenau fakaʻamu ia ke na. Ka talaange, ka tala mai he folofola, ʻei, heʻikai te ke ala koe ki he ngaahi meʻa moʻui ko ia. Ko e tangata pē te ke ala ki ai. Kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ke fakatomala ʻetau moʻui. He ʻoku ou tui ʻi he kuonga fakaʻosi, heʻikai te ke lava koe ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua ʻoku teu ke ne hanga ʻo fakahoko ki he māmani ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakatomala, pea tau tafoki ʻo fekumi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He tala mai he folofola ʻe hanga, ʻe ʻalu hake ʻa e koho ko eni mei he fuʻu luo ko eni, pea haʻu ia mo e fanga heʻe. Pea ko e kaveinga pē ʻa e fanga heʻe ko eni, ke ne hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa e tangata. He tala mai he folofola, ko e heʻe ia ko eni, ʻoku ʻi ai hono fuʻu meʻa huhu ʻana ia ʻi hono hiku. Kaungā fononga, ko e lea ia ʻa e ʻOtua kiate koe he ʻaho ko eni. Hei, fakatomala, tafoki. Ko e haoʻanga pē hoʻo moʻui ko Sīsū Kalaisi. Pea tala mai he folofola, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā ke ne hanga ʻo huhu ʻa e tangata, ka ʻoku ʻi ai pē e tangata ʻoku tapu ke ne ala ki ai. Ko e faʻahinga kakai fē ia? Kakai ʻoku tā e sila ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he mafu ʻa e ʻOtua. Ko ʻene finangalo ke tau tafoki pea fakatomala heʻetau moʻui. ʻOsi ē hono maʻu hake ʻa e kakai ʻa hono siasi, kei ala mai pē ʻa e ʻOtua ke fai ha meesi fakaʻosi kiate kinautolu ʻoku toe ʻi he māmani ko eni. Pea aʻu ki ha tuʻunga ke lea pē ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa ke ala kiate kinautolu kuo silaʻi he ʻOtua. Tau fakafetaʻi he kaungā fononga, ke kei feinga mai pē ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Pea tala mai, ʻosi hono fakamahino ʻe he folofola, pea hanga he folofola ʻo fakamatalaʻi ʻa e fanga heʻe ko eni, ke tau mahinoʻi ko e kaveinga pē taha ʻa e fanga heʻe ko eni, ko e moʻui ʻa e tangata, ko e moʻui ʻa e tangata, ko e moʻui ʻa e tangata. Pea tala mai leva he folofola, ʻosi ʻa e talupite hono nima, pea nau hoko hake ki he talupite hono ono. Ko e talupite hono nima, ko e foʻi fakamamahiʻi pē ʻa e moʻui ʻa e tangata. Talupite hono ono, ko e hanga ia ʻo tāmateʻi ʻa e moʻui ʻa e tangata. Tala mai he folofola, naʻe ʻi ai ha leʻo pea mei he funga ʻōlita ʻo pehē ke fakatauʻatāina mai ha ʻāngelo ʻe toko fā pea mei he vaitafe lahi ko ʻEufaletisi. Pea ʻoku nofo ko ē ʻi he folofola ko eni, ʻoku ʻikai ko e kau ʻāngelo eni ʻa e ʻOtua. He ngaahi ʻasi fo, ko e kau ʻāngelo naʻe maʻuhaʻi. Which means, ko e kau ʻāngelo ia ʻa Sētane. Pea tala mai he folofola, naʻe vete ʻa e ʻāngelo toko fā ko eni, he naʻe teuteu pē ki he houa ko ia, mo e ʻaho ko ia, mo e māhina ko ia, mo e taʻu ko ia, ke nau tāmateʻi hono vahe tolu e kakai. Tau sio e kaungā fononga ki he ngaahi fuʻu laumālie kuo tuku mai ʻe Sētane he ngaahi ʻaho ko eni, he kuonga fakalilifu ko eni, Ke ne hā? Fakapekiaʻi e kakai ʻo e māmani ko eni. Ka ko e fehuʻi, te ke lava matuʻuaki ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi? ʻOku ou tui ko e toutou fakamanatu mai ʻe Sione kiate kitautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ʻa e mahuʻinga ke mateuteu ʻeta moʻui. He ʻoku ou tui heʻikai te ke lava ʻe koe ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u lava ʻe au ʻo matuʻuaki ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ia ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Ka ko e meʻa naʻa ku fuʻu tokanga ai e kaungā fononga, ʻosi hono hanga ʻa e talupite hono nima, fakahoko ia. Haʻu ki he talupite hono ono, fakahoko mo ia. Ko e kau ʻāngelo ʻe toko fā, pea ko e hanga leva he kau ʻāngelo ko eni ʻo tuku mai ʻa e fuʻu kau tau hoosi tokolahi. Pea ʻoku ou sio e kaungā fononga ki he ngaahi fuʻu laumālie kehekehe ʻe tukuange mai he kau ʻāngelo ko eni ʻa Sētane. ʻAsi he folofola. Tukuange mai ʻa e ngaahi matatau ʻo e tau heka hoosi, ko e toko 25,000. Tau sio ki he ngaahi fuʻu laumālie ʻi he kuonga ko ia. Ka ko e fehuʻi, te ke lava matuʻuaki e ngaahi fuʻu laumālie ko ia? ʻA e hanga ʻe Sione ʻo fakamahino e kaungā fononga ʻa e mahuʻinga ke tuʻu ʻeta falala ʻi he ʻOtua pea tafoki ʻeta moʻui. He talamai, ʻosi e talupite fika ono, kakai ko ē naʻe kei toe ʻi he ʻaho ko ia, ʻikai pē ke ʻi ai ha fakatomala ʻi heʻenau moʻui mo ʻenau ngaahi faiangahala naʻe fai ʻi he kuonga ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he kuonga ko eni. ʻI ai e ngaahi kakai, ʻikai pē ke ʻi ai ha fakaofiofi ʻe taha ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ei, tokanga, naʻa ke tōmui. Tokanga, naʻa ke tōmui. He ʻikai te ke lava koe ʻo matuʻuaki ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui e kaungā fononga, ko e meʻa ia ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua, ha fakatomala moʻoni ʻa e moʻui. Taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he folofola ko eni, hanga he ʻEiki ʻo fakamanatu mai kiate au ʻa e foha maumau koloa. Talamai he folofola ko eni, naʻe fakakaukau ʻa e taha ʻo e ngaahi foha ke nau mavahe pea mei he tamai ʻofa. Pea talamai he folofola naʻe ʻalu ʻa e foha ko eni ʻo aʻu ʻene moʻui ki he tuʻunga ʻo e ʻā puaka. Pea ne aʻu ki ai, pea ne fakakaukau leva ʻi hono ʻatamai ke ne foki ʻapi. Ko e fakatomala moʻoni ʻa e moʻui. Ko e foki ʻapi. Ko e kumi ki he ʻOtua ʻofa, ki he Tamai ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ko ia, heʻikai ke toe fai ha taha kehe. It is your choice. Ko e fili ʻaʻau, fili ʻaʻaku, ke u fai ʻa e fili ko ia. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo fakamālohiʻi koe. Fekauʻaki pea mo e fili te ke fai. Ka ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua, ko e fakatomala ʻa e moʻoni, ʻa e moʻui, pea tafoki ki he ʻOtua. Pea ko e taimi ia ʻe aʻu mai ʻa e fai meesi ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko ʻetau kaveinga he ʻaho ko eni, ei, fai pē ʻa e ngaahi fakamamahi kotoa, kae ʻoua pē te ke alasi ʻa e kakai kuo silaʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni, ko koe ia, ko au ia, kuo ʻosi hanga he ʻOtua silaʻi. Pea ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kuo silaʻi he ʻOtua. Heʻikai ke lava ha fili ke ne alasi hoʻo moʻui. Lolotonga ko ia ʻiate koe ʻa e maaka ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e maaka ia ʻoku ou fononga ai pea mo e kiʻi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kau he ngaahi huhu kohi, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafalala e moʻui ki he sila kuo maaka kimautolu he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai ke ta hanga ʻo fakapapauʻi pe ʻoku ʻiate kitaua ʻa e maaka ʻa e ʻOtua, ʻa e sila ʻa e ʻOtua. Ko ia e kiʻi malanga fakalotolahi kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ke silaʻi kitaua ʻaki ʻa e maaka ʻa e ʻOtua, ko hono taʻataʻa ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo fakamahino kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e ngaahi houhau ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e fehuʻi ʻoku mau fehuʻia he ʻaho ko eni, te mau lava koā ʻo matatali ʻa e ngaahi houhau ʻa hoʻo ʻAfiona? Pea kapau ko e tali homau loto ʻikai, pea ʻoku mahuʻinga ke fakatomala ʻemau moʻui ʻo fekumi ki hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e hanga ʻo fakamahino kiate kimautolu ʻa e mahuʻingaʻia ʻa hoʻo ʻAfiona heʻemau moʻui. Aʻu ē ki he tuʻunga fakaʻosi ʻo e moʻui, mo e kei aʻu mai pē ʻa e fai ʻofa, ʻa e fai meesi ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻofa līʻoa ʻoku ke hanga ʻo foaki kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke ke fakalongolongo pē, ka ke toe hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu ʻa e lea pea mo e folofola ʻa hoʻo ʻAfiona, ko e fakatokanga ia ki heʻemau moʻui. He ko e ʻOtua ʻofa ʻa hoʻo ʻAfiona, ka ko e ʻOtua, ka ke ka houhau, ko e houhau lahi ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko e fakamahino pē ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo puleʻi ʻa e foʻi māmani ko eni. There's no other God like you. Pea mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, hanga ʻo alasi kimautolu, fakafoki kimautolu, ke mau aʻusia e ʻuluaki ʻofa, ko e ʻofa ki hoʻo ʻAfiona ʻaki e kotoa homau loto, kotoa homau laumālie, kotoa homau ʻatamai. Ka lava ke hanga ʻo maakaʻi kimautolu ʻaki ʻa e sila ʻa hoʻo ʻAfiona, ka ko e taʻataʻa fungani ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ia ʻemau hū mo ʻemau lotu ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. Mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.